Yatma-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer Kola Cuisine. Ass-agi Kola ad ken-tawi ar lexya, ad neffeɣ cwiya si tkuzint, u nruḥ ar lexya i wakken ad tekksem lxiq, surtout iɣriben-nneɣ umi hduɣ la vidéo-agi, wid yellan di lɣerba, ad wen-d-iniɣ ncallah, ncallah, wigad ur nezmir ara ad d-asen, neɣ wigad icedhan tamurt, ad wen-d-iniɣ ncallah, la vidéo-agi wwiɣ-awen-tt-id rriḥa n tmurt akken qqaren, wwiɣ-awen-tt-id akken ilaq lḥal. Cwiya cwiya, irkelli acu nexdem akked lexya. Ncallah ad tekksem lxiq, u ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma qbel ad tekfum la vidéo, ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara kan s like, ur tettut ara s commentaire, akked les partages-nwen, ma yella wamek, i wakken ad iyi-d-tessayim la vidéo-agi, ncallah. Am akka tettwalim, abrid-nneɣ ɣer lexya, ass-agi nruḥ akk en famille, i wakken ad nemɛawan akk, axaṭer akken qqaren, ccɣel am yizem, mi s-tḍewrem irkelli ad yuɣal d ulac. Ṣafi, ad yettwiḍ akk meqqar et tout, mais ma teddukel akk twacult neɣ yella wi ddan, ad yuɣal ccɣel-nni d aṭuṭaḥ, ad yuɣal d amecṭuḥ, dqiqa ad tekfuḍ. Ṣafi, ass-agi neffeɣ akk en famille, pour akk arraw-iw, tedda temɣart-iw, idda wergaz-iw, nruḥ. Acu ara nexdem? Ad d-nezwi abelluḍ, parce que yewwa irkelli, ad d-iɣelli, ṣafi obligé ad t-id-nekkes uqbel ad d-nezwi azemmur. Axaṭer nint d winna ay ifaten, dɣa nruḥ akk akken qqaren, d l'équipe. I wakken ad d-nekkes ugur-is, newwi akk ticekkarin, amek ad twalim tamɣart-iw tewwi ticekkarin. Dagi uqbel ad naweḍ ɣer lexya ad nleḥḥu, ad neqḍu iḥellaḍ. Parce que iḥellaḍ, akken qqaren, yelhan, anwa ur nḥemmel ara iḥellaḍ, nḥemmel-iten irkelli. Ṣafi, nruḥ i wakken ad d-nekkes iḥellaḍ. Wa nexdem ciṭṭaḥ, ncallah, ma yekteb daɣen, ad ten-nexdem, tenneẓd, wa d-nexdem yis-sen aɣrum di les vidéos d-iheddun, ncallah. Ṣafi, bac ad d-nexdem aɣrum iḥellaḍ, neɣ awren iḥellaḍ, ilaq ad ten-id-nejmeɛ d'abord si lexya, wa ten-id-nekkes. Dagi, mi d-newweḍ ɣer lexya, neqɛed akk leḥwayeǧ-nneɣ, nseggem-iten akkelli. Akka, i ɣef ibaɛac, i ɣef, axaṭer dagi d lexya, akken qqaren, ur teẓriḍ d acu. Ṣafi, icettiḍen-nneɣ ttwalqen akk ar ttjur. Iqewten-nni nsettef-it neɣ iqis bien, nerra-t nnig tzemmurt. Tura ad nkumaṣi ccɣel-nneɣ. Am akka tettwalim dagi, atan tamɣart-iw teqqim. Ayɣer? Parce que nettraǧu ad d-ikfu azway tkarruct-nni, axaṭer lukan ad d-neqḍu en même temps abelluḍ yewɛer. Mačči am uzemmur, d ayeqqaq, même si yeɣli-d fell-ak ur k-yeṭṭuru ara, mais abelluḍ yeqqur. Ṣafi, lukan ad ɣ-d-iḥaz, yezmer ad k-ijreḥ facilement, axaṭer yeqqur mliḥ. Ṣafi, nprofiti, neqqim-d cwiya, sima ad yekfu netta azway ubelluḍ. Abelluḍ, akken i ɣ-d-nnan wat zik, yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa. Ṣafi yelha i ṣṣeḥḥa-nneɣ, ṣafi, pourquoi pas ur d-nettarra ara, amek ara wen-d-iniɣ, les traditions-nneɣ n zik, ur d-nettarra ara asewwi-nneɣ n zik, axaṭer ma tmuqleḍ gar zik d tura, tura yeṭṭuqqet aṭas les maladies, tura aṭas ara helken medden. Ṣṣeḥ zik helken medden, c'est normal ad helken, mais beṣṣeḥ mačči am tura, tura ṭṭuqqten lehyakat, kul ṣṣifa n lehyakat. Ṣafi, ad nseyyi, ad nessenqes ciṭṭuḥ si lqewt-agi n tura, u ad d-nejbed si lqewt-nneɣ n zik. Par exemple, abelluḍ-agi, amek i d-ḥekkun fell-as, amek i d-tḥekku fell-as temɣart-iw, amek i d-tḥekku fell-as yemma, amek i d-ḥekkunt akk fell-as temɣarin-nneɣ. Qqarent-d belli ad t-id-yeqḍu akk akkagi, wa t-id-jemɛet, wa la yakk la façon ad teṣfur, la wigad i t-yesqa ṣfurt, la tigad i t-isellin, umbeɛd ad fesret, la tigad i t-ixeddmen deg uferraḥ ad t-zzut, après ad fesret, mi yekkaw cwiya, ẓẓadet-tt. Umbeɛd si syin yettuɣal d awren. Awren-nni sexdamet-t i uɣrum, sexdamet-t d seksu, ak qqaren yesɛa ddwa mliḥ. Pourquoi pas ur d-nettuɣal, mačči d lḥaǧa iweɛren, d lḥaǧa nesɛa di tmurt-nneɣ Leqbayel. abelluḍ, hana yettmenṭar partout. D ṣṣeḥ, llan wigad i t-yectaqen, mais am nekkni, taddart-agi anda lliɣ nekkini, illa deg-s ubelluḍ, mais pourquoi pas ur nettprofiti ara l'occasion, wa d-nejmeɛ abelluḍ, wa t-nexdem, ama d zik, ad d-neḥyu lmakya n lejdud-nneɣ, lmakya n tyemmatin-nneɣ, lmakya n tjiddatin-nneɣ. Imi k-qqaren yelha i ṣṣeḥḥa, ṣafi, iyyaɣ kan ad nuɣal ɣur-s. Ass-agi, mi d-neffeɣ ɣer lexya, akken i qqaren, kksen-aɣ cwiya l'angoisse. Ma tettwaliḍ akka la nature, ma tettwaliḍ akka-yi, k-id-yekkat ubeḥri lexya. Même arraw-iw, c'est la période des examens, mais bṣaḥ wwin akk les affaires-nsen. Nitni qqimen ad qqaren, nekkenti neqqim ad nyeqqeḍ. Yelha, yelha de temps en temps, akkagi, ad teffɣem akk en famille, akkagi ken-id-iwet ubeḥri, abeḥri n lexya, ulac wi t-yecban. Am akka tettwalim, mazal, akken qqaren, mazal ccɣel, mazal abelluḍ, mazal azemmur. Ccɣel n lexya ur ikeffu ara, neɣ, mais bṣaḥ akka, yesteɛfa yemma-k ma teffɣeḍ ɣer lexya. Nekkini, par exemple, ma ruḥeɣ ɣer lexya, ad m-d-iniɣ, steɛfuyeɣ-d si syenna. Ki ccɣel ad ruḥeɣ seg uxxam, l'angoisse, ɛeggu, akken qqaren, toujours yettili wacu ara k-yesserfun, yettili wayen ara k-yesdigutin, yella wayen ara k-icarren allaɣ-ik, xaṭer yabed akken qqaren, yejmeɛ, yejmeɛ. Mais nekkini, par exemple, ma ruḥeɣ ɣer lexya, tuɣal-aɣ-d d tayeḍ. Ki ccɣel akkagi ad ldiɣ lmux-iw, ad sneɣyeɣ dinna, wa tuɣal-aɣ-d d taxfafant. C'est pour ça bnadem ilaq-as ad iffeɣ cwiya anda yella ubeḥri, anda tella la nature, i wakken-nni ad d-yuɣal yesteɛfa lmux-is, axaṭer acu yesseɛyayen lǧetta n bnadem, ma yeɛya lmux-ik, ma yeddiranji lmux-ik, ma teddigudiḍ, dinna ad d-tafeḍ iman-ik ad teksplosiḍ am uballon. Ṣafi, ad wen-d-fkeɣ un conseil, win yeɛyan, neɣ yeddigutin, neɣ yesɛan les problèmes, neɣ yesɛan lḥaǧa, ad iruḥ ɣer lexya. Ma truḥeḍ ɣer lexya, abeḥri-nni n lexya, meslay, iwa d aẓru, ṭṭef-it meslay-as. Meslay i uẓru, ḥku i uẓru. L'essentiel ad d-tekkseḍ ayen yellan daxel-ik. Ṭṭef ttejra, hder-as i ttejra. Hder i lqaɛ, hder i wayen yellan. L'essentiel ad d-tvidiḍ ayen yellan akk. Ayen n diri akk di lkuṛ-inek ad d-yeffeɣ, wa d-tuɣaleḍ d axfafan. Ameɛna mi d ad tceḍḥeḍ. Dagi am akka tettwalim nhegga times i wakken-nni ad d-nsewjed lefṭur. Dagi, muqlet acu yufa Yanis, yufa, twayam tura ma wen-d-iniɣ yella le danger di lexya. Yufa sisi-agi n uzrem, ṣafi, imi tella tagi, ṣafi, llan izerman. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret, ttḥadaret, akken qqaren, surtout ma ddun warrac ur ẓrin ara, ad ɣemqen ɣef ṣṣɣar, ad ddmen-d azrem, d lḥaǧa akk iweɛren di lexya. Dagi am akka twayam, mmi atan yeqqar, parce que nniɣ-awen c'est la période des examens, ad profitiɣ l'occasion, wa sen-iniɣ ncallah, ncallah ya Rebbi ad tḥercem irkelli, wa d-tawim akk des bonnes notes. Ncallah ad txedmem, wa tessferḥem imawlan-nwen, wa tferḥem kunwi d imezwura, xaṭer ma tferḥem kunwi, ad nefreḥ nekkni. Dagi tura, am akka tettwalim, arraw-iw leɛben, qqaren, d kul lḥaǧa ufan-tt di lexya, ẓriɣ acu tcekkilat-agi yufa, ur ẓriɣ n wacu-t. Yewwi-t-id deg usɣar. Nḍeḍsa, parce que ufan, ayen ufan ad d-zyen, ad d-inin nfuṭ-it-id, ad d-iɣ-asen d-yebɣi. Dagi yelli ufiɣ-tt-id ahan ad tḥemmu i lqut. Acu yelhan di lexya, seksu s ibawen, neɣ lḥaǧa-agi i nḥemmel aṭas di lexya, beaucoup plus, voilà. Wigad-agi sewweɣ-ten seg uxxam, mbeɛd wwiɣ-ten ɣer lexya, mi ḥman-d ack-iten, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem ṣṣut n lmeqli-agi, amek i yeččewčiw. Dagi, d wagi i d ifṭur-nneɣ ass-agi di lexya, nḍewwer-as irkelli, bnin, bnin, ẓriɣ amek i wen-d-iniɣ. Tamezwarut iḥma-d deg isɣaren, tis snat ndub-iyi-as zzit uzemmur, yeffeɣ-d bnin, bnin. Xas akka ibawen-agi mačči d lawan-nsen, mais beṣṣeḥ ad wen-d-iniɣ, ẓidit aṭas. Dagi atan ad nfetter, bien sûr, ad iddu ifeyfey, idda yebṣel, idda kullec. Newwi akk ayen ilaqen. Win sseqḍeɣ, ad as-iniɣ semḥ-iyi, ncihiɣ-kent i lǧennet. Dagi mi nekfa ifṭur, bien sûr. Aḍu yella, atan amek ad tettwalim dagi, yekker-d yiwen n waḍu yeǧhed, mais bṣeḥ lḥal ack-it, yella deg-s ubeḥri, yella yiṭij, ulac deg-s tasmuḍi. Ṣafi d nnhar yelhan mliḥ mliḥ. Nesɛedda-d une journée, wellah ar ack-itt, en famille, wellah ad wen-d-iniɣ, xas akken neɛya-d physiquement, mais nesteɛfa-d moralement. Après ifṭur, d wagi d asteɛfu-nneɣ, ttqeṣṣiren akk gar-asen, ay leɛben wergaz-iw d warraw-is. Ad ttqeṣṣiren irkelli, leɛben. Après, bien sûr, ilaq ad nuɣal ar ṣṣeḥ i wakken ad nsellek ccɣel-nneɣ, ad d-nali tameddit. Ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ akked la vidéo-yagi. Ncallah la vidéo ad wen-kksen lxiq, u d tin ad ken-iɛeǧben. Amek i wen-d-nniɣ, ccɣel di tmurt n Leqbayel neɣ ccɣel di yexyawin neɣ ur ikeffu ara, si ccɣel ar wayeḍ. Iwa ma abelluḍ ur yekfi ara, nuɣal-d ar ccɣel wayeḍnin, parce que d wagi ay ifazen. Nruḥ-d ad ncerrew tiyeqqamin-agi timecṭaḥ, parce que d tigad-agi i ilaq ad tent-nekkes d timezwura. Dɣa nruḥ-d nemɛawan-d akkelli, afus d ufus, u nsellek-it-id di dqiqa. Atan ihi dagi yekfa-t-id akk s ucraw, ṣafi, ad nɛeddi ad ten-yeqḍ, obligé ad ten-yeqḍ, ad ten-nekkes akk si lqaɛa. Axaṭer tigad-agi d tiyeqqamin timecṭaḥ kan di yexya, ṣafi, tigad i d-teǧǧa kan tmes-nni, axaṭer akken teẓram akk tɛedda tmes-agi d tameqqrant. Ṣafi, tigad-agi ggrant-d kan di tmes weḥd-sent, ṣafi, nugad kumansant tifrax, dɣa nezwar-d deg-sent, axaṭer lǧiha-agi ulac deg-s lɣaci, u ṣafi ifrax ufan iman-nsen. C'est pour ça i d-nezwar deg-sent, i wakken ad ten-nekkes u ad nuɣal ar lǧiha ufella, ncallah. Ṣafi dagi neddukel-d irkelli, ad neqḍ ensemble, i wakken ad nsellek u ad nejmeɛ s axxam, axaṭer tameddit d tameddit, amek i twayam, nezwar-d deg ubelluḍ, ami d-nufa tigad-agi ad tetten ifrax, dɣa nezzi-d fell-asent i wakken ad ten-nkemmel. C'est pour ça, axaṭer nint, amek i tettwalim zegzaw cwiya, mi ad ikemmel tiwwin deg uxxam, dayen, Allah ɣaleb, obligé ad nezwir deg-sent. Ṣafi tura ad kemmleɣ, akken qqaren, ad nkemmel lqeḍ, ad nkemmel ad nejmeɛ izemmuren-a, axaṭer azemmur, nekkini, ilaq ad yeqḍeɣ. Nekki ilaq d tamezwarut ay yezwaren ar lexyar, am akken teẓram akk kula. Mebla zzit uzemmur ur tessewway ara. Nekki ttḥemmileɣ ad ssewweɣ s zzit uzemmur. Axaṭer lqewt-iw akk s zzit uzemmur, zmireɣ ad ččeɣ lqewt n zzit n ṣungu, Allah ɣaleb, wifeɣ zzit uzemmur. Axaṭer tellement nekkni nesɛa zzit uzemmur, dɣa uɣeɣ tanumi yis, ssewwayeɣ kan yis. Ṣafi, obligé fell-i, ilaq-iyi, ilaq ara d-iniɣ aya, u ilaq ara d-iniɣ aya. Tamurt yeffeɣ-d yis-s. Ma tɣiq ara taṭṭucin-inu. Aṭas. Aṭas. Chut, non. Chut. Ay qaqmuc. Ay qaqmuc-im. Voilà. Ay qaqmuc. Timut, lamut. Wah, zin. Ṭṭya ma nuɣal ar s axxam. Ṭṭya ma nuɣal ar s axxam. Fuy. صباح الخير. عندي Imuyun, nekk ayuy, nekkini ur ɣaḥud ara. Dagi atan wwḍeɣ-d taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi tekksem lxiq, ncallah la vidéo ad ken-iɛeǧben. Ncallah i tettum ara kan s j'aime akked commentaire ay d-issayin la vidéo-yagi. Iggra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di laman. La vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye. Truḥ akka tḍeffer taqjunt, truḥ taqjunt anda. Neffer. Mana terka? Terka. Xas terka. Terka. Ackat, hannu. Sisnu i yisem-is.